Pak, apo, Pak? Ayo, Pak. Manjadi awan! Tingkah racun nak duit. Woi! Wah, mangaji aden dari balakang. Untuak nak lari jantuang ni. Urang lain tak kurang ni, Nam. Siko lah. Yo, aduh. Ha, mano lah waang Pandeka Budik? Yo. Apo ko sabab karanonyo mangkonyo waang datang kamari, masih kencak ilia mudiak, bak caciang kapanasan? Apo nan tajadi? Curah papahkan kabake denai. Duduak siko, Duik. Jadi, sobaik. Sobaik kanduang sibilang tulang. Sobaik sairiang sarangkuah dayuang. Satapian tampek mandi, sobaik. Sakik jo sanang denai rasokan. Iyo. Denai mandapek kaba angin, sobaik. Hei, tak, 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 tak. Maaf, ya. Kaba rancak nan tasabuik. Mahoyak dunia nagari urang. Urang baralek tolok kiru-kiru, sobaik. Ha, dek urang lek nagari. Langkok parmainan kalua, sobaik. Seperti? Ha, caliak, sobaik, danga deh. Urang baindang. Barabano. Barabano. Tari piriang. Tari piriang. Tari sewa. Tari sewa. Pokoknyo langkok kalua, sobaik. Langkok. Ha, pokoknyo ado sadonyo. Baa pandapek sobaik? Entah. Baa entah? Ndak ado nan lain doh. Ado nan lain ndak? Ado. Ado ndak? Oh, ado, ado, sobaik, ado, sobaik. Ado, sobaik. Ado. Urang badadu. Badadu. Bakoa. Bakoa. Ha. Pokoknyo ado, ado nak tadi. Oh, ado. Ado. Tidur. Paham, kecil tu. Pokoknyo langkok, sobaik. Ayo, lah paham dek mati Budik. Ha. Lah sangaik mangarti bana tu, Dik. Iyo, iyo. Babon jariang, Dik, ya? Iyo, patuik dah babon juta ko. Oi, Budik. Iyo, sobaik. Lah tabayang, Budik. Paruik lapeh dunia tohadang. Au. Apo kata mano, sobaik? Oh, tapi, aduh, aduh, putuih kapalo ni, wah, ado angkar, Bang. Putuih, putuih. Iyo, sobaik. Aduh, takana di dalam. Sobaik. Takana di dalam. Ah, di siko duduak dia. Duduak siko, sobaik. Siko dia. Siko duduak, sobaik. Ah, tu, sobaik. Siko duduak. Ha. Danga duduak ko, ah. Yo. Aneh ni, jan tahu urang kuduik. Ndak, ndak, sobaik. Paralu kuduik, ah. Ha. Kito marampok intan. Oke lah. Kalau soal marampok, ambo agak mamang, sobaik. Woi, Budik. Baa kok model tu mangecek, Budik? Pangaca baa badan tu, ah? Budik. Den nan ka pikia sakitu, Budik. Siko lah. Jaleh bana, Diang. Ah, sobaik. Cubolah. Ah. Ko dah. Urang baralek di taluak kiti. Iyo. Ibaraik urang manggaleh. Pokok nan tak ado. Itu mangkonyo kito marampok. Oh. Lai jaleh diam tu. Lai paham? Ndak usah carito banyak. Kito pai ka sinan. Lah ngarati, ya? Ngarati, ngarati, ngarati. Kalau itu, sabalun mari tinggi panah, Sabaik. Sabalun katiko paneh alun garang, kito bajalan ka tampek mande. Ha. Sabaik dulu bajalan. Sabaik dulu. Ambo dulu. Iyo, Sabaik. Silakan. Iyo, samo-samo. Jaleh duit. Duit jan dipateh-teh, jadi duit. Yo, ambo kalau salah marampok, ko agak tangkap. Agak belakang ko, agak tino juo, Pak. Tu sia tu duit? Ah, ko, ambo ado tahu. Gadang gaya, aduh. Gadang gaya apa ini? Cek dulu sikit ni. Apa tu duit? Kok ya, ada, Pak? Jan, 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 Pak, lo. Kama lalu, Sabaik? Hah? Ni ka jalan ko lalu, ka ma ka mungkin, Pak? Turun buah, Sabaik. Merek duit. Yo, Sabaik. Ah, siko duit, ah. Ah. Bisuak ko baralek duit. Nan baralek sia, Sabaik? Yo, talok kiro dak ado nan baralek doh. Oh, saksi. Ambo lamo baralek. Elok pamberang, pamberang. Kalau pamberang tu suko pamanjek, pamanjek gitu. Iyo, Sabaik. Bajalan sinan bujang baduo, pai manjalang rumah mande, tabayang alai di galanggang, dipinta pokok ka mande kanduang, dipinta pokok ka mande kanduang. Dek lamo lambek buyuang bajalan, tibolah inyo di rumah mande, tampak lah putiah di tangga rumah, di adiak mande sadang sumbayang, di adiak mande sadang sumbayang. Awang ka cewek kacang. Jadi awang itu lagi. Kalau jadi bisuak urang baralek, tingga di tampek kiro. Nah. Kito mungkin ka kayu gadang, Pendeta. Kito bali baju, bali padati, mungkin malu-malu kito bali sawah. Baa pandapek Pendeta? Jadi keadaan ni. Pendeta, kalau jadi bisa, Pendeta. Alah, ka kayo mandadak gitu, Pendeta. Kayo ka rancak. Ah, Pendeta kayo, ambo satoran kayo. Tagantuang beko je. Ah, iyo. Kok jauah lah, Pendeta? Nah, iyo. Kok, kok? Banda, banda. Kalau gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hai, lah latiah badan tu. Kau tibo, Pak? Nah, tu nampak rumah. Oh, ka rumah? Iyo. Alah doh, Mande. Kalau dapek pitih dari Mande beko, tacapai ujuik jo mukasuik kito. Apo pandapek Sahabat? Oh, lah. Ko dah duit. Paruik dah lapa, jangan. Samo, Sahabat. Jauah dari bajalan tadi, wah. Samo lapa. Eh, alah, ya. Duit, ko duit dia. Yuk. Dah, dah, Bang, dah, rumah. Apo lah? Tu cari duit. Nak ado, eh, dah, nak. Nak ado. Lai. Duit. Oh. Ah, tu duit. Ha. Tu ha. Ka rumah putiah tu ha. Apo? Tu ha. Ah, tu, Sahabat. Dah. Eh, duit. Duit. Apo? Jadi. Ha, Sahabat dulu. Mano lah awak ang pandai ka baduit? Ha. Cubo ang caliak ang pandai. Ha. Dek bana jaleh-jaleh. Apo nan putiah batungkuih ko? Ih. Atu, Sahabat. Tu. Aduh. Putiah. Nampak, Sahabat? Putiah. Manaiak. Lalu baik kau. Anak kanduang manjariang awan, manga kalian maribuik juo? Mandeh kan sadang sumbayang, manyambah Tuhan nan kuaso. Sumbayang. Ai, Mandeh. Apo nan dapek dek Mandeh sumbayang tu? Lai dapek pitih dek sumbayang. Ipak ka diri urang sumbayang. Siang babi ari, malam babi minyak. Pado Mandeh tunggang tunggik pai sumbayang, elok Mandeh mancari pitih untuak modal pai babuak. Batua? Batua tu, Bai. Anak kanduang manjariang awan, usah itu nan dikatokan. Badoso kito kapado Tuhan. Santano buruak karajo di ateh dunia, di akiraik kito badoso nak, nak salamaik iduik dunia akiraik. Babanyak babuek baiak, karajokan sagalo nan disuruah, hantikan sagalo nan dilarang, manuruik ajaran agamo kito. Eh, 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 eh. Ha, lah santiang bana Mandeh bakatubah. Ka sia Mandeh baguru? Ka dukun, ka dukun. Jangan ikut Mandeh. Nah, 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 ampun, ampun. Ondeh buduik. Juo jo diri anak kanduang, sajak ketek Mandeh gadangkan, sajak sajangka dari tanah, hinggo sakarang iko kini. Samaso ayah buyuang ka bapulang, bapasan inyo mangkek Mandeh, aja manjariang awan ka nan bana, siang pai sikolah, malam pai mangaji. Buyuang juo nan tak namuah. Santano buruak karajo di ateh dunia, bak ibaraik mayik dalam kubua. Tujuah langkah mayik ka tingga, datang malaikaik nan batanyo, tando tanyo nan tak tajawek, cambuik lakek badan badareh. Lakiak rangkang nan manangguang. Woi, Mandeh! Usah katuba dipabanyak. Di surau banyak urang nan pandai. Kini ambiakkan den nasi. Paruik den sangaik lapa bana. Paruik den. Capek ambiak kini. Capek ambiak. Capek ambiak. Eh, Mandeh. Capek deh. Paruik lah litak jak patang lo makan-makan lai, Mandeh. Capek, Mandeh. Tahu lagi. Capek lah. Ah, tu. Di balakang tu masih. Capek ambiak kan? Uduy! Oh, iyo, iyo, iyo. Kamari, ya. Iyo, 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 iyo. Ah, tu sampai. Wah, bantang ka suo tu, ah. Wah, bantang ka suo tu, Pak. Iyolah. Ma tu? Bantangan, kecek den bantang, bantangan. Jadi. Petek. Yo, yo, yo. Aden ka lalok lamak aja dulu, ah. Duik, silakan. Ah, uruik den, Duik. Hah? Uruik. Uruik bara, Pak? Iyo, uruik saden lu. Pakai uruik? Iyo. Hei, hei. Lamo-lamo, Duik. Jadi, awak jo patang lo dulu uruik-uruik. Eh, alah. Hei! Uruik! Yo, uruik, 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 uruik. Awak lah. Yo, yo, yo. Uruik, sabai. Apa daripada? Iyolah. Iko kaki yo, sabai. Siang macam karambia ya? Aduh, saya. Iko nak keritiang ko? Aku belum. Aduh, saya tanya, nah. Ondeh. Eh, pinggang ko sakik lu dia, ha? Pinggang sakik lo? Buang lu, Duik. Apa? Sama tadi. Ondeh. Anak tahu, Duik. Takantuik, sabai. Eh, lapeh surang saya tu baru, Duik. Pohon patai. Hah? Pohon patai. Ada ndak? Nah. Lamo-lamo sekali deh. Dulu gapuak sabai-sabai. Hah? Kini lah tulang tu nampak. Indak mah, tulang tu tulang pasandian. Oh, sabai tak tahu tu. Iko lah perkasa badan sabai kini. Ah, tu perkasa. Preman kain saruang. Iko banyak bana istilah, eh. Itulah sabai. Jadi nan tadi. Ah, aku tu, aduh, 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 mana murid terkili apa deh. Ah, kecil hebat nak murid. Nah, ambo mambayangkan lah bajalan nan mabok jarami tadi tu sia. Suko lah. Oh. Terus terang lah, Buduik. Tapi kawan. Ayo, nak. Kalau kawan bisa tu. Nah. Ambil, ambil. Latih maksudnya. Ayo, lah. Elok, Buduik, eh. Tapi sekawan. Sepandian. Selapik. Sepacaran. Apa iko, Sobat? Ah, nasi lah tibo tu, Sobat, ya. Ayam. Paruik litak bana, Sobat. Ajak patang lu makan ko lah loloh sarawa, Sobat. Nah. Ah, weh. Ko deh. Ah, samba, Duik. Lah litak lu paruik, Duik, ah. Duik, buka sana situ, Duik, ah. Buka, Sobat. Ah, ini aja, Duik. Eh. Duik. Yuk. Nasi dia jan lupo, basuah sapiriang. Sobat iyo lo, yo? Iyo. Tak makan sobat, Pak, yo? Eh, jan. Paralu makan lah, mintak. Deh, lah lamak je, Bang. Nasi putiah sajo, Pak. Lari salero den, Sobat. Woi, Mande. Nasi putiah sajo nan kami makan. Indak pandai Mandeh samba. Anak kanduang manjariang awan, indak pandai lai Mandeh batenggang. Sawah bunta lah tagadai, parak karambia lah tajua, pusako ayah anak lah abih, dek ulah bahampok. Mandeh jahanam, mandeh cilako, bakato sadang urang makan, lai nan den mintak, asiang nan mandeh sabuik. Namo ayah den basabuik-sabuik. Aden anak surang di ayah den, waden anak tungga, waden anak manjo. Waden iyo pulo. Waden bukan bana. Eh. Sorry, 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 sobat, sobat. Kok kaden abikan bana? Harato ayah den baru nan dijua. Alun harato urang lain. Huh. Antah kok nak manuka ayah den mandehin. Iyo. Angku layua nan dibelokkan tu, ah. Kaba kini ko babini. Kok lai sasuai rueh baruku? Mano lah ketek kito? Jan banyak dikerjong, Duik. Dah, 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 dah. Abang. Ah, ampun, ampun, ampun. Ondeh buduik, alun taniaik dek den nak manuka ayah manjariang awan. Tipak ka badan den, alah juo bak kato urang, nan bak sapantun baruak tuo. Pakiaklah babaliak ka siamang, kuaiklah babaliak ka gajah, dek dagiang cama salak balapak. Larilah lamban, bukiklah tinggi nan didaki, lurahlah dalam nan dicaliak, mato nan indak manampak lai, rabun-rabun tangguang pancaliakan. Indak talok den manampuah iduik di ateh dunia, anak surang durako pulo, pahamlah buyuang tantang. Oi, Mandeh! Usah katubah dipabanyak deh, sakik talingo den mandangakan, badanyuik ubun-ubun den. Eh, Mandeh. Wakatu kami ka bajalan tadi bakeh Mandeh, apo kecek den sabananyo? Carikan den pitih untuak modal bahampok. Ha, kok untuang elok latak tangan den, tabangkik batang tarandam. Kayo mandadak kito. Batua. Ondeh awan, indak pandai lai mandeh batenggang. Dicubo bana batenggang ka intan bagai wang. Inyo kini sadang tarumuak, ditingga pai dek lakinyo, dek ulah babini duo. Tipak kapado anaknyo, gilo bamanuang-manuang surang. Aia mato jatuah badarai, isak tangih nan kalua. Indak basalang, indak bahago, saringgik pitih dibarinyo. Saringgik, saringgik, saringgik. Jo pitih saringgik den ka bapokok? Dak mungkin. Lai ka tahu di mandeh. Urang baralek di taluak kiro-kiro. Alek urang alek nagari. Sagalo parmainan kalua. Urang basaluang, urang baindang, barabam, baindang, tari piriang nyo sewa. Jo pitih saringgik den ka bapokok? Dak mungkin. Dak mungkin. Barangkek mandeh kini ko juo. Cari pitih 25. Santano tak dapek nan bak kian. Tangguang dek mandeh akibaik. Nak kanduang manjariang awan, indak ka malai mandeh mangadu. Lah habih gelek nan jo silek, lah habih lenggang nan dilenggangkan, lah habih usaho nan dikarajokan. Ondeh nak, kandak nan indak ka mandeh bari, jikok untuak bahampok jo baju. Mandeh jahanam, mandeh cilako. Banyak bana carito mandeh. Salaruik salamo nangko, alun ado pintak nan nak buliah, alun ado kandak nan tak balaku, walau jo ayah kanduang diri. Oi mandeh, sajak tadi paratikan, banyak bana carito mandeh. Antah Sabar, sabar, sabar. Nak kanduang, disipakkan baa badan mandeh nak mati. Sajak ketek mandeh gadangkan, jo aia susu mandeh dendangkan, paruik bagantuang tampek mangadu, jaso jo iko anak baleh, buruak bana suratan badan, anak surang durako pulo. Ondeh nak, jo itu bana buyuang ka mandeh. Dalailah guntianglah baju ko, padonyo salah balakekkan. Ya Allah, cabuiklah nyawo ko, padonyo manangguang pasakitan. Ondeh nak, jo itu bana buyuang ka mandeh, padonyo hiduik manyeso urang. Bialah den kutuak badan waang, indak rila den manggadangan waang. Ondeh nak, caliaklah darah mailia di kaniang mandeh. Tulang lah ramuak kasadonyo, dek ulah anak kanduang diri. Oi mandeh cilako balangau, banyak bana carito mandeh. Sajak nan dari dahulu sampai sakarang ko kini, alun juo mandeh mangarati. Aden basutan di mato den, aden barajo di ati den, antah ko iko nan katuju di mandeh. Sobaik, usah co itu bana sobaik ka mandeh. Sajak ketek waang digadangkan, sajak sajangka dari tanah, hinggo sakarang iko kini. Cubo waang caliak darah mailia di kaniang mandeh. Cako baa badan waang. Buduik. Oi, Buduik. Iyo, sobaik. Lah santiang bana waang kini. Indak, sobaik. Pandai ang manunjuak maajari den, eh? Indak. Den bakato ati den, den sasuko ati den. Pandai waang maajak den. Indak. Iko manyarek awan, Buduik. Antah iko nan katuju den. Ampun, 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 iko ampun. Apo kato dari sobaik? Denai hanyo manjalani. Sumarang dek sobaik sajolah. Apo kato dari sobaik? Denai manjalani sajo, sobaik. Buduik! Ambiak baju den tu, ah. Baju sobaik. Jadi sobaik. Baju buruak. Oh, takuik dah. Duik. Oh. Elok kito tinggakan rumah nangko, Duik. Raso di narako di rumah ko, Duik. Kalau baitu kato sobaik, dululah sobaik salangkah. Jadi, capek, Duik. Ambo di balakang. Capek, Duik. Jadi, sobaik. Mandeh tak tahu juntuang. Den ndak buliah baliak ka rumah ko lai. Yo. Hei. Alia ka balai sinar kini, alia ka diri manyariang awan, duo jo diri pandai ka buruik, andak manggaduah intan bagewan. Ibolah ati bujang baduo, Gusti Pamandeh lai maso itu, usua di ati batalah bedo, kandak nan indak lah nyo balaku, ai, kandak nan indak lah nyo balaku. Raso ka tabang bujang balari, tapi ka tahu urang nan banyak, santano tahu urang nagari, alamaik badan lai ka sansaro, alamaik badan lai ka sansaro. Dek lamo lambek ka sampai juo, tibo di rumah yo nan dituju. Jalendo sinan intan bagewan, sinan tabukak lai kato-kato, sinan tabukak lai kato-kato. Jalan tu yo. Pendekar tu dulu so. Awak tingga di balakang. Ah, tu lah tu pendekar. Ah, tu lauak bakok tu, lauak puyuh. Oh, dek tu lauak puyuh yo. Yo, banyak lauak puyuh. Banyak lauak puyuh. Ah, siko jalan pendekar. Nah, situ. Yo. Eh. Lah capek tadi. Iko ah, Sarawak loloh lah. Nah. Duik. Oh. Weh, Duik. Oh. Tu ah. Lai nampak balacik urang tu, Duik? Ma. Tu tagak di sinan tu, Duik. Jawi nampak, Duik. Itu ah, balacik nampak ah. Tu. Ma, ko? Tu ado dakek batang karambia tu ah. Ma. Deh! Oh, iyo, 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 iyo. Tu ah, lemparan tu ha, balacik tagak tu ah. Ah, tu ah. Oh, itu tu. Tu ha. Cak, deh, jalang matuang jalang duit. Ah, iyo, iyo. Wang tu. Cik di. Ang lah. Wang, anu dulu. Eh, di. Mereka dulu. Jadi, di. Lama-lama duit. Jadi, mereka. Jadi, duit. Jadi. Langkah duit. Bekuang lah, dulu lagi. Dia tunda, ayo. Ambil, deh. Hitung, deh. Satu, duo, tigo. Manolah kalian nan baduo? Indak bamato ko lah waang, ka jaleh denai tagak di siko. Disangko tumbuah ko lah urang. Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo. Anak nan indak batunjuak bahajari, asal bajalan sarupo maliang gadang. Indak basuaro jo bicaro, malancek sajo datang kamari. Nyo, Bacik, dak ado ambo, Bacik. Elok babaliak waang pulang, sabalun den imbau urang nagari. Nyo, Bacik. Mambunuah diri badan kalian. Wang, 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 dulu. Capek dah, minta maaf, Cik, eh. Halo. Cik. Ah, Cik. Ah, Cik. Jan cakap lain duit, Jan. Ampunkan kami, ya, Cik. Ampunkan kami, Cik. Ampun baribu kali. Ampun baribu kali, ampun. Indak biaso sangajo, Cik. Malelo badan diri, ya, Cik. Iyo. Mangko kami datang dulu, Cik. Ha. Gabak dulu tando ka hujan. Cewang tando di langik, lah kalam cando nan di awan. Oh, sasek, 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 sasek. Kok yang tang kamari, Ciak? Talando Ciak sadang mamanuang. Ah, pahamlah Ciak tantang itu. Ha, hebat nak? Batua, Pandeka. Manolah kalian nan baduo? Jikok itu kato kalian, lah jaleh bana tu mah kini. Apokoh ujuik jo mukasuik, mangkonyo kalian datang kamari? Tarangkan baa batunyo. Nah, kan jaleh nah, Duik. Iyo. Ah, kito mulai lah, Duik. Batua, Sobat, doa dulu. Samo dulu, Bang. Ciak kanduang badan dek kami. Tumpuan kasiah di nan bansaik. Tampek balitak, tampek tawih. Mangkok badan datang kinari, Ciak. Kinari nak ang Koto Gadang. Mangkok badan kami datang kamari, Ciak. Gadang mukasuik ka dijalang, lipak di badan kami baduo. Iyo, ah, tu, Dek. Ah, tu. Ah, tadi tu, Pai. Iyo tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Kami mandapek kaba angin, Ciak. Kaba rancak nan tasabuik. Urang baralek di taluak kiro-kiro. Alek kurang alek nagari. Sagalo parmainan kalua. Urang basaluang, ha, baindang, yo, barabab, ha, barabano, ha, tari piriang, ha, tari sewa, ha, langkok parmainan kalua. Oh, tasek, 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 tasek. Elok lah. Iyo, iyo. Ha, kini baitu nyo, Ciak. Ha. Aciak nan tampek salangi tenggang. Jan mandanga, Duik. Salangi kami pitih 25. Iyo, iyo, iyo. Duo. Kok untuang elok latak tangan, Ciak? Ha. Duo kali lipek utang den bayia. Patang bangkik, patang tarandam. Barubah nasib kito. Alah ka paham, Ciak? Manolah kalian nan baduo? Jikok itu nan basabuik, manyalang pitih pokok bahampok, denai nan indak ka mambari. Jikok bahampok dikarajokan, dunia akiraik kito binaso. Lain nan daripado itu, urang kok banci kasadonyo. Elok wak pakiro waang dari siko. Sabalun denai barubah pikiran, capek pai dari siko. Jajoklah denai mamandangi. Malawan ni, Duik. Batua, Duik. Tahu ni sia awak ko, Duik. Awak ko lah bagak dari siko ko. Woi, entah bagi awak. Iko asli ko. Iko bagala manjadi awan. Iko pandeka bulu. Sajak nan dari taluak kiro-kiro, ha, sampai ka tangah langan sunyi. Iyo. Sadonyo takuik kabake denai. Ah, iko pisau, ah. Hitam kecek den hitam, putiah kecek den putiah. Alu tantaruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Iyo, pandeka. Ko jikok kandak tak balaku, pahamlah kau tantang itu. Agiah, pandeka. Manolah kalian nan baduo? Usahnyo denai digarigak. Satitiak aram kok den takuik. Kandak nan indak ka den bari. Buduik! Yo, pandeka! Bagalembong di dalamnyo, buduik! Yo. Ai, basalero. Ai, iko nyo, Bang. Ah, tuan katuju nyo. Oi, tan, Bang. Agiah, pandeka. Buduik! Ambo dulu. Buduik dulu. Ambo dulu. Aden dulu. Jadi, kini buduik, kaluaan jurus, Duik. Ko, paham, Duik? Kecil. Ha, tu. Hati-hati, Duik. Tantu di inyo lai. Anu tantu deh. Iko pandeka buduik. Sajak nan dari Taluak Kiro-Kiro sampai daerah Lanang Sunyi, aden nan bakuaso di siko. Ah, tu ah. Ha, capek je mereka. Baik, Duik. Hati-hati, Dek. Mandakek ang kamari. Iko jurus yo, lah tahu pendeka. Iko jurus bangau dicatok ula. Nah, iko catok ula. Eh, malawan lah pendeka. Jurus satu. Senjata makan tuan pendeka. Ah, kecil pendeka. Hop. Hei. Ah. Ah. Eh, ko lah. Oh, iyo, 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 pendeka. Iyo, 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 iyo. Selamat pendeka. Jurus salam pendeka. Jurus aia tako. Ah, ni. Aia tako. Ya, boleh, boleh. Lawan jadi. Ah! Ah! Tu. Ya! Ya! Dede. Santai ko ambo mereka. Ditunggu, ah. Sudah. Berarti mereka. Jadi, ha! Eh! Oh! Ah! Eh! Oh, lari dah mereka. Macam liak sarawa itamnyo mereka. Dia malawan mudiak. Lari mereka. Ha, agiah mereka. Aden pakai pisau. Ambo di balakang mereka. Aden bagak pakai pisau. Jadi, ambo tahu. Oh, mudiak. Op. Pijak tu. Op. Asli. Tu lah. Jago, Duik. Yo. Op. Ya. Ah, contoh barang ko, Duik. Contoh. Putih kepalonyo, Duik. Batua, putih. Cuma apo sajo, daun sajo putih. Ah. Hats. Hats. Ah, dengan agiah mereka. Ha. Agiah. Sok-sok mereka. Ha. Tu. Ah, tu. Tangan, tangan. Oh. Tangan. Jadi dia dah nantang mereka. Oi, pandai milak mereka. Pasal leronyo buduik, ya. Ah. Ndak tahu nyo sia deh. Aden ketua pemuda siko. Ambo juo ketua di siko. Sabrik. Aden agiah. Agiah mereka. Ha. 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 Ya. Baiklah. Ha. Agiah mereka. Jadi, jadi. Ambo hantar mereka. Siap. Duik. Ya. Duik. Mati kamera, Duik. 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 Ambiak ameh, Duik. Hah? Kamera mati, Duik. Mati. Ambiak ameh capek, Duik. Hah? Mati. Kamera mati? Iyo, mati, Duik. Capek lah, Duik. Ambiak ameh, Bapak. Kamera mati? Iyo, ambiak ameh capek. Jadi, jadi, mereka. Capek lah, Duik. Jadi, capek, bawa, bawa kamari, Duik. Eh, ko. Bawa kamari, kan? Payah jadi mereka kabut siko. Ah, dalam, Duik. Aku. Ah, dah dapek galang ameh, Duik. Kaluang, kaluang. Ah, dapek, Duik. Ah, dapek dah. Ah, ndak ado dapek, ah. Duik, kaluang dapek, Duik. Duik, aku cari urang kampuang, Duik. Urang kampuang cari, Duik. Urang kampuang, Duik. Jadi, jadi, tahu ndak ado, Duik. Ndak ado, Duik. Ndak bisa, kau harus berangkat. Oh, kaki nak lari, Duik, ah. Jadi, jadi, jadi. Capeklah, Duik. Capeklah, Duik. Lari. Jikok iyo si nandi-nandi, kuciang balang baranak balang. Aciak! Cintan! Di ma, Ciak? Golek-golek di ateh niru, urang gaek. Capeklah, Duik. Jadi, mereka. Capek lah, kakang, Jong. Jadi, mereka. Ayolah, capeklah. Capeklah, capek, capek, aku tahu dah, mereka. Duik, Duik. Capek. Capeklah, Duik. Jadi. Ado urang di belakang, Duik. Capek. Ado, Duik. Oi! Oi, kau magaduah di situ. Oi, tukang umpan. Jajal urang tarang-tarang. Anu, ai, kau tuju aku. Basobok jo mayik nan tabujuang. Awas. Usah ditau urang banyak. Santano tau urang nan banyak. Ikut tuju aku. Awang den cincang iduik-iduik. Lai jaleh dia. Santano tau urang nan banyak. Ampunkan ambo, Tuan nan baduo. Indak biaso jo singajo malendo diri badan Tuan. Ambo lah sadang. Ai, kau tu je lah. Indak, Tuan. Capek barangkek. Gampang, leh. Iyo, iyo, capek. Lawan iyo, kamu barangkek lah. Capek, iyo, iyo. Eh, tu. Ah, ah, tu. Ah, topi bertiga tu. Kau topi buruak kau. Ah, ah, makasih yo. Mati dah. Mati tu, mati ya. Baik, baik. Ah. Capek, Duik. Kurang aja. Tanggu balo, pandai lo malang ka den. Capek lah, Duik. Sasok darah. Supai malompek, Sobat. Sakali-kali ka jatuah juo. Alamaik ka tau urang nagari, Sobat. Masalah rasio kito baduo. Santano tau urang nan banyak. Badan jo nyawo nan manangguangkan, Sobat. Oi, Buduik. Den sangko waang laki-laki. Kiro batino waang. Elok ang tuka sarawa jo kodek. Nak tantu bana ang padusi. Di Piaman urang batabuik, tabuik dibuang ka tangah lautan. Takuik nan usah waang sabuik. Itu pantangan manyariang awan. Santano waang ngaji. Dah den iko nan ka. Bajalanlah! Ampunkan ambo, Sobaik Kanduang. Indak ka dibuek lai, Sobaik. Apo titian dari langik, sipasan bumi manarimo. Apo kato dari Sobaik, denai hanyo manuruti sajo, Sobaik. Kok baitu kato wak, kito bajalan hanyo lai. Capek saketek! Indak katubah den nan bari. Uduik capek! Jadi, Sobaik. Oi nan lamah tintan bangewang, nan lah tingga namonyo sajo. Mati badarah malah kironyo, kanai tikam di dalam rumah baleh. Tabantang mayik di tangah rumah kanduang. Oya cinta nan lah mati baleh. Tabayang anak jalong gadang, anak jo sia batinggakan baleh. Eh, alah sakik-sakik badan wak jo, sipak di mancari awan ko. Kok dapek den bunuah nah. Inyo dek baduo tu. Kalau surang ah, mata-matakuik den tu. Mancari awan, panika buduik. Ka macam kalu. Ah, ko. Iko darah apo luluak ko? Brr. Anyia lai. Ih. Darah tu namo tu. Hah? Sia ko? Ciak! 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 Oh, ciak! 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 Oleh ciak! Bunuah ciak lah! Ah, tapi dah lah! Ah, ciak! Ciak, bunuah ciak! Ah, ciak! Oleh ciak! Wah, kampuang, Cinta mati. Wah, kampuang, Cinta mati. Wah, kampuang, mati anak. Eh, mati lah. Wah, kampuang, mati lah. Cinta mati ya. Wah, kampuang, Cinta mati. Ah, tu, ah, tu. Ah, Cinta mati. Mati ya, macam mana? Indak mati, mati ya. Ayolah, mati. Urang kampuang, Cinta mati. Urang kampuang, Cinta mati. Urang kampuang, Cinta mati. Urang kampuang, Cinta mati. Cinta mati. Angku mati. Ado nan kecek mati. Indak pakak ko, Mak. Cinta mati, ya. Cinta Oke, oke, nah. Mandeh, mandeh, mandeh. Bau sato malah denai, Ndeh. Ulah garang mati dibunuah. Mati dibunuah urang subarang. Di siko hati mangkonyo rusuah. Rusuah bacarai jo mandeh kanduang. Sajak ketek mandeh gadangkan. Sajak sajangka dari tanah hinggo sakarang iko kini, iduik mandeh gadangkan. Padonyo umbuik bialah padi. Padonyo bamban ka badarahi, ramuak rasonyo dalam hati. Kironyo iko mimpi denai. Ya Allah, cabuiklah nyawo ko pado manangguang kasakitan. Buruak suratan badan denai. Mandeh mati ayah bajalan, ka mano badan dipatenggangkan. Mandeh. Sabar. Bau sato malah denai, Ndeh. Kamanakan denai usah dimalu, usah ratok dipaturuikkan. Jatuah taibo badan mamak. Mandeh Sari nyato lah mati. Mati badarah kanai pisau, dibunuah dek urang subarang. Ka mano badan dipatenggangkan, Mak? Maik tak elok ditangisi. Allah bakato dalam firman-Nya, "Idza jaa ajaluhum wa la yasta'khirun, la yastaqdimun." Kalau seandainyo ajal awak alah tibo, indak dapek awak manulaknyo. Agak sadang. Elok kito salamaikkan maik nan ko, nak lapeh utang ka agamo. Banyak-banyak mambaco Al-Quran, limpahkan pahalonyo kapado Mandeh Sari. Mudah-mudahan dilapangkan juo nanti di dalam kubur, dilapehkan juo dari azab. Sabarlah, basabarlah. Banyak-banyaklah berucap. Mandeh.